Davíð Oddsson, forsætisráðherra, flytur nú ávarp. Góðir Íslendingar, hinn 10. maí síðastliðinn kváðu Íslendingar upp úrskurð sem væntanlega mun gilda næstu 4 árin hvaða einstaklingar skuli skipa 63 sæti í virðulegum sal í hinu sögufræga húsi hér sunnan við okkur. Það er ekki haft meira fyrir nokkuri sætaskipan en þessari, enda varðar hún miklu. Og réttum mánuði síðar hefur stjórnarsáttmáli verið samin og samþykktur og Alþingi orði starfhæft á ný. Þótt allt sé þannig dottið í dúnalogn, undrað skömmu eftir átökin, var töluvert spjallað og virðulegustu vöngum velt dagan eftir kosningar svo sem eðlilegt er. Þannig spurðu spekingar hver annan að því hvort þessi kosningabarátta hefði verið leiðinleg eða skemmtileg. Því verður seint svarað fyrir alla. Enda er spurningin ekki endilega sú þýðingarmesta. Þótt hún segi sína sögu af tíðarandanum, þar sem skemmtana gildi hluta er gjarnan helsta mælistika. Þýðingar meira er hvort kosningabaráttan hafi verið gagnleg fyrir kjósendur. Veitti hún og þó sérstaklega kosningaúrslitin heildstæða leiðsögn sem styðja smá við til næstu 4 ára. Sumir hafa haldið því fram að með þessum kosningum hafi verið send skýr skilaboð. Var það svo? Voru stjórnmálamönnum send skýr skilaboð í efnahags, skatta eða húsnæðismálum? Umræðum sjávarútvegsmál var fyrirferða mikil í kosningabaráttunni, en getur einhver haldið því fram í fullri alvöru að hún hafi verið skýr eða skynsamleg? Sá flokku sem einhver gerði þau mál að heilagri baráttu gegn handónýtum fiskveiðistjórnarkerfi, eins og það var orðað, tvöfaldaði vissulega fylgisi, en fékk þó einungis 4 þingmenn og er minnstur flokka á þingi. Hvaða skilaboð felast í því? Spyr sá sem ekki veit. Eitt verður þó ekki deilt. Ríkisstjórnin hélt velli með afgerandi hætti, þótt annar stjórnarflokkurinn tapaði nokkru fylgi. Þau skilaboð var að minnsta kosti sæmilega skýr og hefur þegar verið tekið mið af þeim. Það heyri fremur til undantekninga að sama stjórnarsamstarf haldi áfram eftir kosningar. Þegar núverandi stjórnarflokkar ákvaða að halda samstarfi sínu áfram eftir kosningarnar 1999 hafði slíkt ekki gerst síðan í viðreisninni sem svo var kölluð. Flokkar sem sameinast í ríkisstjórn eru eftir sem áður pólitískir andstæðingar. Það reynir því mikið á traust og heilindi manna í löngu samstarfi. Það er óneitanlega nokkuð umhugsunar efni hve málefna umræðan var sundurleit og ómarkviss í nýjafstæðinni kosningabaróttu. Engum einum flokki verður það kennt. Fáinu mánuðum fyrir kosningar reyndu flokkarnir að ná samkomulagi að draga úr auglýsingaflóði og þeirri yfirborðsmennsku og skrumi sem slíku fylgir. Slíkt samkomulag náðist ekki, hugsanlega vegna þess hve seint sú tilraun hófst. Er þýðingar mikið að betur takist til næst og huga verða þeirri skipar með góðum fyrirvara enda ég að kjósendur kröfu til þess að breyting verði á. En nýliði vor er minnistætt fyrir margt annað en kosningaatrið. Það var ekki vorhrétt á glugga þessu sinni og napur vindu með sitt kvein lét ekki á sér kræla. Óvenjulega samfellt blíðviðri en án aftur kips og hrets hefur glatt gróður og menn. Er hrein unun að fylgjast með fjörun í gróðri og tiltrifum í trjám þessar mundir. Minnir helst á lýsingu Sturlu Þórðarsonar á árinu 1217, en þá var ár mikið í landinu. Sumar það var svo gott að það var víða landið að aldin viðurum bar tvennan ávöxt
og útifuglarnir urpu tvisvar, eins og Sturla orðar það. Það skemmtilega er að nú kemur blíðviðrið í góðan stað niður. Áhugi og elja landsmanna við hvers konar ræktunarstörf við erfið skilyrði á undanförnum áratugum hefur borið ríkulegan ávöxt. Þolgæði og þrjóska hafa fengið umbun. Og þegar veröldin lætur svo blítt sem þetta vor, eru hvarvetna myndarlegir gróðureitur og garðar, skjólbelti og skóarsvæði sem taka feginsamlega á móti. Vex hugur þá vel gengur og nú er upplagt að taka sér tak og rækta og planta og hlúað gróðri og náttúru. En skrautbrúin tré og skóarlundir gera meira en að gleðja augað í góð sprettu tíð. Þau mega vera til okkur til áminningar um aðra og óskilda þætti. Stæðileg tré með stolta krónu þrífast ekki á dafna nema fersting og rótarkerfi sem þó enginn sér séu öflug og virk. Blöði sem teygja sig til himins og sækja absi til sólarinnar eru önnur forsenda fyrir vexti og viðkangi en rótarkerfið hin. Sama við landið okkar og þjóðina sem það byggir. Saga og sál, tunga og tilfinning, en ekki síst áræð og fórtvísi og andlegur styrkur þeirra mörgu sem lögðu hönda pló og efuðust aldrei er svo rót sem hinn íslenski stopp og hinn veraldlega velgengni þjóðarinnar hvílir á. Til þess er öllum holt að hugsa, einmitt á þessum sérstaka degi sem skipar sjálfstæðis baráttunni sem aldrei linnir í sinn heiður sess. Þá má vera að þeir 63 þingmenn sem nú mynda Alþingi Íslendinga hafi ekki fengið allt of skýr skilaboð í nýliðnum kosningum. En það breytir ekki því að verkefnin eru